Christianity is one of the very interesting religion. We have one common ground, which is the Bible. We've got one book of life that is uniting us, which is the Word of God. What is interesting is that the same Bible is interpreted by different pastors, apostles, bishops, scholars, anyone, believers, anyone you want to say. As a result, we've got multiple and different doctrines as believers. The truth of the matter is Christianity yodwa and uNkulunkulu yedwa noJesu simkhulu futhi uyedwa. So we started the Power Hour not because we wanted to create a division, but we wanted to encourage engagement for people to sit in the one platform and discuss ukuthi mina I think this is how we should worship God and I think this is how we should be living as Christians. Ekugcineni kosuku is to show the world ukuthi in as much as we've got multiple doctrines or different doctrines, kodwa ekugcineni kosuku umuntu osigranda uChrist. That is why sometimes we turn stones and izinto zibe uncomfortable, ubona abantu sengazi ukuthi kuyaxatshana, kodwa at the end of the day you see us having tea together because siyakhumbula ukuthi what is grounding us is Christ. So I want you to understand as you watch the show ukuthi the purpose of the show kahle kahle is to encourage dialogue, create a good spirit amongst believers and make sure ukuthi these doctrines that we are following angasidivide. Ekugcineni kosuku there's only one ground, which is the Word of God eliphefumulelwe uNkulunkulu ngokwazi ukulishisa. I want to tell you ukuthi we will keep on turning the stones, but we know ukuthi the center is Christ. As we always say, if Christ is not in the center, Power Hour is not there. Sit back, relax as we turn more stones. This is Power Hour. I am Pastor Zweli Dlamini. Boss, leli verse elikhothwa uSithole kwa-Israel, there was one guy ukuthi angisalikhumbuli kahle, but he called a prophet because they were trying to overcome Israel, behluleka, base balanda lo guy who was a prophet, bathi woza. And Israel was in line with was God. In line with God. Bambiza bathi woza uzokhuluma isiqalekiso ngoba sawathe siyabangena, abangeneki. What this guy is saying ukuthi yazi noma ngingasikhuluma isiqalekiso, what God has blessed no man can curse, because Israel was in line with, yabona lento ethi isibusiso, boss. Bafethu, no Malembe. No. Cha, ngilikhotha kwi-context phela leli likaJob ukuthi lisukani. No, but I'm saying God bless them. That it doesn't matter what conditions it was under. But the statement the Bible said what God blessed you can't curse. Israel was a blessed Israel was a blessed nation, but you find doors where they disobeyed God and they find themselves in trouble. There was a time where they were under Midianites for 7 years, under oppression of Midianites. God ended up Under raising up Philistines. Gideon ukuzoba release. There were times where they were under oppression of Philistines. Was that a curse? Every time, Was that a every curse? time when they were It was a form it was of a curse. It was a form of a curse. It was opening As doors. much as blessings, as much as You see. blessings, boss, they come in different forms. Zikhona izibusiso as automatic that we don't work for. For example, if God says to Abraham, "Through you all the nations of the earth shall be blessed," that blessing is a blessing that you just get by being a nation. But then kune responsibility. Mina I believe with every blessing of God, whether you call it under grace or under law, you have, under grace you have got what we call faith, because God gives us things by grace that we access by faith. So if it's a blessing that is from God, you can't just sit there and say, "I'm blessed." Mina You need to ngithi- keep the mina principle. ngithi- Ake ninike uSithole, ake ninike uSithole. Mina partially ngiyavuma ukuthi each and every action, it has consequences. However, I've got a problem ukuthi a spiritual father can, because who determines who's right between the father and the son? Because sometimes kunama fight also, the father believes what is right and the son that is believes that is right. So where does the curse begin to work on those circumstances? Because the father believes that I'm right. It's a good question. And the son Let me says, answer then that. I'm correct. Let me answer Then that. how are you going to define now Let me the curse answer where that. it's going to apply? Now, lento ye fatherhood, father and son, it's a relationship that is based on principles. Yabona? Uma ngabe ubaba wami, yabona nje mina, my father, because he comes from a different, I'll say, age group. Things have changed now. We were talking a while back about into ka Facebook. He still believes today ukuthi Facebook is wrong. Ama umzalwane, yabo. Yeah. But I can't stand in a way yokuthi I'm trying to prove a point to him. Ngoba mdala, I must address him in a particular way and try to show him angles with the hope ukuthi uzogcina eyibona. But mina on this other side, because I know ukuthi azikho izinto ezi-wrong, mhlawumbe yena unento ayaziyo ukuthi ku-Facebook kwenzekani, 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 which are wrong things. So I can't therefore ngibonakale nami ngenza izinto ezi-wrong ku-Facebook while I'm trying to tell him ukuthi uFacebook is not wrong. So le principle oyishoyo ukuthi ugcina kanjani ukuthi who's right, who's wrong, uma ngabe nami ngithi right, naye uthi wrong, i-principle, i-relationship of a father, of a son, ithi I am younger, I must address him in a particular way, noma ngilibona With iqiniso, respect. ngibona So ukuthi akayiboni, I address it in a particular way. Which means nina nithi masiconclude, uNkulunkulu uma kanje alinda bheka ukuthi Ukuthi ubani ubani right bese obhedile, yasidedela bese isiqalekiso, yasidedela. usuke sibambe nje kanje. Once wabona ukuthi hayi, uMalebo uMalebe ubhedayo, bese wena uyasidedela. Can the same God Mina ngifuni lento si box, ngifuna si siphume out of the box. Mina I'm saying any person who does not relate well with authority, even ngisho Jobe abazali bakho, if you are going to dishonor your parents, right, there will be consequences. Okay, There will ngicela be a ukubuza curse one thing. that will come. Sorry, Ntwana, ngicela ungena nje. You Sorry. understand? And I've showed you from the scripture, Mina my I was Proverbs. the first generation ekhaya to be saved. Yokusindiswa, yes, Right? yes. So, and my dad and my Bengifuna mom, they ukwenza were leyo typical example. Zulu people. So there were so many things that I've disagreed and actually walked away from them. So by that, because I've violated the principle of the father, A curse so can then come to you. manje treat me now, a curse was upon my life. That is different. Remember How ukuthi it differs. Imake, that's where the Phela difference i-authority is. isafana, Wait, Mageba, kusawubaba. Imake, wait. Don't complicate simple things. This is very simple, right? Yeah. Now here, the understanding is that lo mzali is raising you in the way of the Lord. You understand what I'm saying? And when you dishonor him, then there comes trouble. But your parent don't know the Lord. When you are following the Lord, you understand? Because remember ukuthi as much as umzali wakho umhlonipha, awukwazi ukumhlonipha at the expense yokuthi u-neglect uNkulunkulu. When you are disobeying your parents because of the laws of God, you are safe there. Eh, but it's a dangerous statement, No, mntwana. bafowethu. Kukhona umfundisi okavela athi, "I've received from the Lord, ithi Inkosi, do one and two and three." Exactly. But it doesn't resonate with your spirit as a son. Let me talk about Imani That is different. ngibuze. Western saying, No, akusiwona i-stand sami. I-stand Mina sami ngiyafuna- ukuthi No. bayadelela nje abantu Akusiwona i-stand abazali sami. nama-leaders. No, we are not No, saying no, that. no. No. That is wrong. That's not deceive people. No, we are not there. We are not there. Okay, guys. Mina ngikho esitendini samuntu. Ngibuzela abantu for clarity. Ukuthi ukuze sithole kahle yonke lento. Akikho esitendini mina, iposition yami nje ayikho la. You see, Makeba, there is an example eniyenzile noMalembe ukuthi basically anyone can curse you, provided now you are not Anyone can speak a curse, but it's Anyone different ukuthi It can work, it cannot work. Depending on your stand before Kudepend God. kwi-stand sakho, uNkulunkulu simi kanjani. Kusho ukuthi nje some satanist engamazi uNkulunkulu endala ngixabane nayo, ku-wrong ukuxabana nomuntu, ku-wrong. uNkulunkulu ngavuma sixabane nabantu. You can't generalize like that. No, ngenze example. It depends No, ngenze ukuthi example. nixabaniswa yini. Bafowethu, It depends ukuthi ima, nixabaniswa yini. nikhuluma nge-standing, whatever sixabanisile, asiyise kuma-extreme, whatever sixabanisile, ngibe wrong, imina wrong, sengithi mina imina wrong, asidinge ijaji, nami ngiyabona ukuthi hayi, mase sekujajwa ngi-wrong, right? Lo muntu ngoba wa-1951 bese khuluma isiqalekiso phezu kwami, that curse has to be effective kumina. Ngithanda uJesu mina noJesu sahlanganiswa saba into eyodwa. Shuthi umuntu ongamazi uNkulunkulu nje, oyidakelwa insango, just because ngixabane noNkulunkulu ngelo hour, usenamandla phezu komzimba wami onoChrist uphakathi uthi ngiqale kuseka. Is that what you're saying? No. No. Nithini pho? That's not what was said. Angithi I've fulfilled lento enishoyo. No, Imina no. wrong, angikho kwi-standing is right. The person is now acting, they are cursing me. The curse has to be phela we can't apply this thing ngendlela engekho consistent, bazalwane. No, We no. can't just apply into nje. Inconsistence. Ayikho, because if nithi no, should ayikho consistent lento enishoyo. I'm just asking. I-principle mina engima ngayo ukuthi ake sithathe lesi sibonelo sibekayo se-satanist, right? When uthi imina o wrong, Ngoba Mina only- usuthi wena mayisekhuluma isiqalekiso, what happens? Yeah. Because you must then uhlehle kancane ukuthi ngesikhathi uba wrong, what does it say? What does it say to relationship yakho noKristu? Before sizoza la sithi khona, what does it say to Angifuni sikudefine, ngikisa kuma extreme. Nithe if you are not in the right standing with God, kusho ukuthi there is a way where umzalwane angeke abe ne-right standing noNkulunkulu. Ngithi-ke mase kwenzeke leso stage enishoyo, nithi nomuntu ongamazi uJesu angangiqalekisa. Angifuni ukuthi sibangane, ngithi nje ngiyakweqa wonke ama-stages, ngiwayisa ku-right, because you have revealed ukuthi umuntu osindisiwe, umuntu osindisiwe, no, it's not. Nithe umuntu osindisiwe uma engasekho kwi-right standing noNkulunkulu can be. Let me ask you a simple question. The principles. Angifuni ukubuza ukuthi yini esenza right standing noNkulunkulu. Ngelinye ilanga ngibuza. Ngibuza nje lokho. Principles of authority that governs authority. Let me read a verse. Who defines those principles? No. I showed you in the scripture. I said kunina uProverbs 30 verse 1. But But the problem is the people that are in authority, sometimes they always claim that they are right. So then they use that authority to someone that was lesser and exercising the authority and then believe ukuthi wena you should accept the case. That's a different case. That person is But you are giving them an upper hand because of violating the elders. That person is abusing authority, and if he abuses authority, God is not going to endorse that. You understand what I'm saying? Because he's abusing authority. You can't say umuntu abuse authority bese uthi emekhesi uzokheseka. There are people who can curse you ukheseke. There are people who can curse you ungakheseki. Yes. Kunina nikhuluma ngabantu who are abusing authority, using power. Bese besabisa abantu abathreatenishe. Like for example, lathi umuntu uphuma kuleli sonto uzokheseka. No, those are abusing authority. But those are not Satanists. Those are men of God. Mina I'm not talking about that. Ngikhuluma ngomuntu ongasilisiwe. Yeah. Engimonile sengisukile kwi right standing noNkulunkulu kade nichaza. Angifuni define ukuthi usuka nini. Mawusindisiwe usuka nini kwi right standing noNkulunkulu. So besikhulume angifuni ukuthi angazi ukuthi yini engangisusa uNkulunkulu. Ngithi mina mase kwenzekile ke wasuka kwi right standing noNkulunkulu engazi usuka kanjani yona. Mase usukile ke kulo right standing. No, it's the same concept. Yeah, mase usukile kulo right standing. Uthi kumina umuntu wa 1950 ongakholwa akangiqalekise. That's what I was going to come to. Siyavumelana ndaba ezitha mhlambe ke the different terms because the principle that works, because you are talking about someone vele naye who's not in right standing, who's violated the principles. So icase yeNkulunkulu uyayilalela. Yeah. Ama spiritual principles ngokaNkulunkulu. Shuthi lento ethi show sithole kuyavumelana naye ukuthi uNkulunkulu uyamalinda athi okay nayi principle bese dedela isiqalekiso uNkulunkulu. Shuthi nifaka uNkulunkulu. For me lento isiqalekiso doesn't get released by God. And undaba ezitha in my case was precise. God does not release the curse. No, simple things. God is not in the scripture. Yes, God is not in the business of releasing curses. You know, but the men of God are authority to release them. No, those people are abusing authority. Wena sithole ngababazi kodwa nawe uthi ingane nje asidelele. Sidelele baba kodwa ngeke kwenzeke lutho. No. Phela kufanele ibalance. No. This is how mina ngizwa ngayo ukuthi you can do anything and speak anything. Yeah, that's what you're saying. I know, I'm not saying that. Uthi ingane asikhulume nebishop lapha ngeke kwenzeke lutho. Now kusho njalo. Mina ngibuzela baba. Ngibuzela baba to Christ. Mina ngibuzela baba. Umuntu omdala you are joined to Christ. Baba beni and see ukuthi ngizoba yini. Go and dishonor them. See what will happen. I'm going to bless you in Christ. No. See, because you are in Christ. And see what will happen to you. No, I'm a business. No, because you. Dishonor your parents. Let's see. Not just your spiritual father, your own biological, and see. No. And see what will happen to you. No, we are not there. No, I think that's an extreme. No, I stagnation. Future, progress. Because bahluleka ukuhlonipha abazali. Imile noma ubakholwa noma akakholwa. Honor your parents. Iy'nsuku zakho ziyoba zinde. Abantu abasha bafa daily bebancane. Why? Because they don't honor. Abalaleli. They don't honor authority. So the man of God Authority can't must be honored. use a curse. No. In the house of God, outside the house of God, emsebenzini, we relate with authority Kusho ukuthi with lento respect. Enitshela ama-young lions la ukuthi uzobaqalekisa, nizobaqalekisa, shuthi khona sengayibona. No, kuyayizwa lento enishoyo. Kuthi lento eniyitshela ama-young lions ukuthi mfana wami ngokuqalekisa ngeke ngene ngisho umuntu esontweni lakho, not even one person. If Let me you are tell you lion- something. Let me tell you something. Ngoba ilaleli Let me tell you young something. You don't even need to waste your Ngicela ama-young time. lions angene. You don't need to waste your time to curse them. Just keep quiet and watch the movie. If they don't know authority, they have no respect for authority. Let me tell you, that is why my young guys who are so gifted, so talented, so anointed, but you don't see progress because they don't know how to relate with people who are in authority. You see, there is no future for people like that. Watch them. We are watching them. Let them paparaza, paparaze. There is no future, bright future for people who don't know authority. When they don't know authority at home, they're in trouble. Right. Cha, makeba ngiyayizwa iyashisa kakhulu manje kuwena. Ishisa ngempela futhi. Standing sami asisho ukuthi you are living anyhow. But my standing is very simple. As a father, you are teaching me the ways of the Lord. Nami as umntwana. But you must know ukuthi you are not taking the position of God. Definitely. God still remains a judge to me. He is the superior authority. A principle. But God remains a judge to me. So which means akusho ukuthi I personal view yakho. Because most of the time what happens to fathers, they speak based on their personal view because of the anger, because of the hate, and then they end up speaking certain words, and then they expect they will happen. No more, no more, no more, no more. That's different. That's different. For example, let's say no, uyothola inyoka. Uyazi ukuthi iyaphambana nezwi lapha. Ebese yaqalekisa because awuyanga enyangeni zakhe and everything. Yes, that's the principle. Nothing will happen to you. That's the principle. No, angithi that's why ukuthi I'm clarifying my standing. Ukuthi where do I stand when I'm saying that? So I mean I'm saying ukuthi you guys remember that you are representing God. You are not representing your own ideas and your feelings. So because uNkulunkulu forgives us, but it tends ukuthi nina as fathers you don't forgive us. You speak anger to us, but uNkulunkulu lithi xolela 70 times. But nina, you guys, they don't do that. They are so quick to judge and to speak the curse. Not all of them. Yeah, we can't bind them with one. Mina, for example, mina had a wonderful experience with my spiritual father. But Mntwana, you were speaking now with ama sons, ama young lions. They don't honor because mina. No, I did not say young lions. I said if they don't honor. Is it wrong mangabe ngenze statement sokuthi a true father can never curse their child? They can discipline their child, caution their child, but a true father with a good heart. No, very true. I'm trying to think. I'm trying to think. Very true. Yini engayona kubaba wami? Yeah. Bese fike emzini wami noma esontweni afika athi ngeke kumile lutho la kuwena. Yeah. Because umzali ubaba onengane edlijiki even esesele ICU bayizombona ukuthi kodwa yeke utshwala usala ugada umuzi wami. Umzali ubhekelela ingane ibulala ingane yakamakhelwane. Ambo ithengela ummeli ukuthi ayikhiphe ejele. Yes. Kune evidence ukuthi ibulala umuntu wakamakhelwane. That's the heart of a father. Because the heart of a father I give up. True. I prodigal son yayisikwaphela konke. Kodwa mhlazana ibuya ithi nongenza isisebenzi uthi no, you are too big ukuthi ube isisebenzi. True. Obaba banjani laba esinabo manje abakhipha isibusiso baphinde bakhiphe nesiqalekiso. Okay, let me Is it usukuthola spiritual father wangempela ozothi mangabe a son isibhede kanye noma kabili noma kasikhombisa bese emva kaloko ufika ukuthi ngimbonile, because asibe honest bafethu, asinga pretend as if we don't know. We hear them Facebook. At that one ngakhuluma icase ngamuze ukhuluma ku Facebook umfundisi ethi lo ngiphikisile ekuqaleni la ethi wakhuluma icase and akuphinda kwamele lutho. The question is bafethu loyo muntu mhlazane ukuthi ubaba kusuke kuubaba ngempela. Ilento bengisho ekuqaleni ukuthi oh baba you don't go around shopping for fathers. Nangiphikisa because isuka lapho ukuthi izinto ise right, uyambona ubaba mhlambe, I don't know what benefits you want, nihlangane, you are not joined by a genuine bond, but maybe it's a materialistic relationship or whatever it is. Kuhambe kuhambe kushintshe, kuthi uma sekushintsha kubonakala ukuthi it's not based on the actual good How do you relationship. choose a father? Okay, mhlambe Mina, as far as I'm concerned- singangeni lapho. Let me put it this way ukuthi the reality is that though these are fathers in faith, but they are human, okay? Njengoba be ama human, nabo inhliziyo yalimala, yabona? Kukhona umfundisi ongahlephula ibandla lakhe esesebenze for years, akunikeza iplatform, uhlephula ibandla lakhe, bahamba abazana, aqale phansi. Lo muntu usele nenhliziyo ebleedayo. Chances ukuthi akhuluma isibusiso noma a good out of ukulimala kwakhe can. For example, there are people in the Bible who were mightily used by God who spoke curse. Omunye wawo abafana bambiza ngompandlana, just impandlana. He spoke a curse. They were not his sons. Yeah, yes, they were not I'm his talking sons, about a but father. I'm saying he can lokhuzana, he can speak lokhuzana i curse, kwenzeke something, yabo. Mageba, I'm no longer disputing ukuthi kungenzeka. I'm saying a true father. Ngiyabona umkhethe ngemistake. Ngikhuluma ngomuntu onenhliziyo kababa. Uyazi ukuthi uyazi can a person inhliziyo kababa, onenhliziyo kababa. Bafethu, ake sichazeni la. Ubaba is somebody who expects ukuthi makuthiwa unecala esontweni, Uyena umuntu othi angifuna uthi ngisaba ngisho ukuhamba phambi kwabantu ngifihla ubuso. Ubaba uyena umuntu ofanele ube nesibindi sokuya kuyena. Ufike ukuthi yonke into oyibone ngami ephepheni iqiniso. Afika athi kade ngikulindile, my son, indlela iyaqhubeka. Mina ngikhuluma ngomsebenzi kababa. Ubaba uyena ofika kuyena kudliwa imoto. Ahamba olanda impesheni yakhe. Ayisevele uthi uyophila ngayo segugile. Athi hamba osave imoto, kuvele yena nehlazo. Ye wena usale ungenahlazo. Ngikhuluma ngobaba mina. Okay, yeah. So I'm saying if that person has qualities, you understand, of that person, mhlawumbe ngivele ngenze ibe personal, Mageba, lento. Ubaba wakho ngiyamazi, osaya enkosini, ubaba uMzimela, and I knew the way nanizwana ngayo. Do you really picture ubaba uMzimela ngendlela ekuthanda ngayo? Ukuthi kwangafika la khona umxova umoya to a point ukuthi athi lapha erolling ngekuphinde ngimile lutho. Umuntu okwazi ukukhuluma leyo nto, my question is, can we even define that person as whatever title you want to give? Can we define that person as a father? Okwazi ukuthi ngeke kusamila lutho, a rejoice, abe nama testimonies ukuthi omunye ngamfadarisha wangidelela, namhlanje akalutho. Can we really brag about that as fathers? Yeah, can I say something and say, you see, in the natural, there are parents abebeyithanda ingane zabo, zabalimaza to the point yokuthi baba curse. You understand what I'm saying? Uyayazi nje lonto. Ziningi ingane eziqalekiswa abazali bazo because of the pain ukuthi lengane isingiziswe ubuhlungu obukhulu. We are not saying lonto it's good lento ayenzile, kodwa kukhona abantu othola ukuthi bahate umzali wabo, whether spiritual parent wabo, to the point yokuthi akhulume isiqalekiso phezu kwabo, yabo. Just So like iyenzeka Noah. iyenzeka empilweni yokukholwa, iyenzeka naselokhuzaneni. Even ngisho umngani wakho, uthatha umngani wakho kulimaze to that point, omunye vele amqalekise. You understand what I'm saying? So iyenzeka. So you can't say he's not a father because of that, because kunabobaba abayiqalekisa ingane zabo nabaqalisa amadodakazi abo because of the hurt. But who is our pattern You understand? when we look at the father? It's not a right thing. It's not a right thing It to can't do. be, no. Because in the natural, It has to be No, qualified. it's not our template. So in the what? natural, in the Bafowethu, natural, we've bafowethu. got good fathers Yazi bafowethu. and we also have bad fathers. Bafowethu. So nala ka spiritual, Bafowethu. kukhona obaba othola ukuthi they are not perfect. Let me put it this way: obaba, they are not perfect. Just like the sons, they are not perfect. Bafowethu. They are not perfect. Bafowethu. Lo musa o-applya kuthina. Kufanele u-apply nakwabanye. That is very true. Obaba. That is very true. Abaqalekisa abanye bona ngeke bawumele. That is very Bawufuna true. lowo musa. That's a principle. That's very true. Uqinisile, So boss. ngibona sesikhuluma sesiyibeka eceleni leyo principle. We can't condone uqalekiswa komuntu. No Yes, matter how we are not. no matter We are how not, bad, but no matter how bad, as Christians, we cannot, our mouths And I don't cannot promote it. Our mouth akhiphe pronounce blessings. umlomo. Yes, I stand with that. So But no I'm matter saying, how much yini umuntu wona eyenzakalayo? kangakanani. Mina ngithi, boss, the flip side of that ukuthi we must not open doors in our lives that make us prone to negative things by violating the principles. Yabo. Ngiyakholelwa ekuthenini umuntu angasikhuluma isiqalekiso, but it doesn't have much to do what the person is saying than it has to do with my standing, how I have kept the principles, yabo. Ubaba ngakukhuluma lokho ukuthi ngekumile lutho ebandleni lakho, but if kukuthi mhlambe besiphikisana ngento which I'm right and I'm approaching him ngendlela right, but if ngidelela ngenzani, I'm opening doors ukuthi lamazwi anamathele kimi. Nanokuthi khona into ezikhuluma out of anger. Angikwenzela isibonelo nje, angikwenzela isibonelo, angikwenzela isibonelo. One of your guys la, kwenze nje isibonelo la emsebenzini, arape indodakazi yakho. Boss, that day everything about you in relation to that guy, you'll be so hurt. You're going to fire him, you'll speak curse, mhlawumbe ungamdubula ngisho umdubule, you understand? Ukuthi phela ngina makuyisebenzise. Okay, yeah, I understand, but kunezinto, boss, othola ukuthi umuntu has pushed your heart to the limit and you don't say that because you love it. You understand? It's because of the pain that you are going through, and after some time when the pain is gone, thola ukuthi you release your heart ulokhuzana. We're not saying it's the right thing, but indlela omunye isikhathi othola ahlukumezeke ngayo, you understand what I'm saying? Ahlukumeze ngayo, akhuluma, akekho kwasho it's curse and rejoice, happy, yeah, I'm cursing you. No, it is the level of the depth of the pain. The level of the pain. Makeba, I like what you are saying. You understand? Ukuthi pain can push you to say things as wrong. And you realize it is wrong because you are human. But then my point is, and my point stands. Man of God, oqalekisa umuntu namhlanje. Enginikeza testimony yokuthi wamqalekisa ngo-1992. It's not something that we should be proud of. No, angifuni ukuya lapho mina. Ngithi uman of God waqalekisa umuntu ngoba angry. Ngo-2010. Uma ngo-2020 efakaza ngokuthi kwasale kwangamila lutho, lo man of God akakholwa, because kusho wena wathi we are angry. As children of God, we can't stay angry forever. Very true. After we have realized ukuthi ngiqalekisa umuntu last week, ngongibala kaNkulunkulu, kufanele uthi no, kufanele ngimbize, angiyithandanga into engishiyo. I take back what I said. I stand my point ukuthi uman of God oshumela ngaleyo nto, it is not justifiable ukuthi asenzele example. But ngizonidedela siyocha asamsophuza amanzi. Before samsosa asiphuza amanzi bese ufuna usho something. Ngifuna ukuthi kule case lena, let's not only look to men of God, because ukungamili kwalapha ekhona usani kunama implications kuyena naye okufanele siwabheke. So let's not look at it one-sided ngokuthi uman of God wakhuluma izwi lelokuthi uqalekisiwe ngekumile lutho. We need also to zoom in, because mina ngithi ngidefenda le stand sami sokuthi it is more about, it's not much about what is being said, but it's about how I have handled myself ngendlela yokuthi usuke seqalekisekile. No, but mfethu mina but nginenkinga ngoku realize ama mistakes akho, but you have already spoken the curse. So ngoba ngisho mina the pattern yokuba ubaba, we look at unto Christ. If uChrist angisho ukuthi ngiperfect, but if uChrist why apply in land? So uChrist, we need to look at all those, because the pattern of a father, we should look at to Christ and then to our God. So will he do as njengoba wena uthi Siyophuza amanzi siyabuya. It's just to our viewers, sawushaya amanzi ziyaphenduka la. Umbuzo umeli ukuthi mangase uJesu apply lento enyenza kuma Young Lions ayenze kunini, ningasurvive yini? That's the question. See you just now. Saphele sawuphuza amanzi, hayi, bekushisa impela. Kodwa ke sesibuyile. Relax, sisaqhubeka nayo lento. Bafowethu, sesiyiphushile lento. Now ngifuna ke siyibuke la singakavali. One of the things enziwa, whether a spiritual father, faith father or father in Christ, according to umfundisi wakaMashu, whatever, benodokotela Malembe, banobaba abaningi abachazile, whatever category, father of faith or whatever, one of the things eyaziwayo i-impartation, and abanye ba-associate for impartation, bayasho ukuthi, "No, I want the father to impart to me as a son." I-impartation iyenzeka, Mageba? Impartation ikhona ezwini lenkosi eyenzakalayo futhi at different levels. Nangikwenzele nje isibonelo, uMoses had a spirit of wisdom upon him, and there is a case or instance where that spirit of wisdom, Moses lay hands on Joshua to impart that spirit of wisdom as a leader was going to continue with the assignment. Right? Also, we see Elijah and Elisha. You see, the impartation again as a landela, it happened through the garment leyayigqoka ulokhuzana, yabo. And he did the miracles that Impartation. Were done. That is impartation. Also, Paul, would I long to see you so that I may impart spiritual Romans gift. 1:11. Yabona? Yeah. So he can impart wisdom, he can impart the grace uNkulunkulu ambekeze yona mhlambe ye church growth. You understand? Mina nje, my spiritual father, yabo, ngihlangana naye noma exile no Rolik, there was a time where the church was just not growing, yabo, and he prayed for me. He said, "Listen, uNkulunkulu has given me a big church. I'm going to pray for you, impart that grace for growth." And I saw the growth. You understand what I'm saying? So abanye uthola ukuthi u-spiritual father wakhe, noma let's say father in faith, uNkulunkulu umphile igrace yokuoperate kwi-healing ministry, yabo, abeke izandla kwindodana, receive indodana that grace, uyibone seyi-operate, whether ukwi-prophetic ministry, whether ukwi-healing ministry, kanjalo. So I believe there is impartation. Omunye athi i-wisdom baba nayo, impart wisdom njengakuJoshua. So I believe it does happen. Okay. Right. Interesting. Start. Yeah, there is spiritual impartation. I believe I would say spiritual because angifuni ukuthi ngibelieve imoto, uthole spiritual father sami sinayo imoto, uzoyileka kanjani izandla to give me a car? So I will put it in the context of the spiritual impartations, yeah, then ukuthi because nazo isuke iqhamuka uNkulunkulu, so bese yena eyidlulisela kimina. So then ingakho ngibelieve ukuthi yes, those zikhona, kodwa can't give what he doesn't have. So lokho anakho uzonginikeza khona ngoba naye ukuthola eNkulunkulu, lokho kutholakala la. Hayi Job, uyayiphikisa phela ma uthi, yabo, mina I believe i-spiritual principle ikhona, impartation, njengoba indaba ezethu ichazile, yabo, and Paul is saying to Timothy, First Timothy chapter 4, I think verse 14, ungasibukeli phansi isiphiwe kuwe owasithola ngokubekwa izandla. But you are speaking about spiritual things, yes. Cha phela, uma usuthi he can't give what he doesn't have, that's why I was saying it's a relationship, yabo. Mina I believe ukuthi ubaba angakwazi because mina, as far as I'm concerned, ubaba represents God, so my father is not limited to him. Ngingaba nobaba ongafundile, akukhuluma ugcobo lokufunda phe kwami, ngifunde. Ngingaba nobaba ongenamali, akukhuluma ugcobo lwemali phe kwami, because angilithathi kuye. Yena he represents the channel from God. That's where we differ. So akakuniki into ongenayo. Angenayo yena, kodwa uNkulunkulu wakhe onayo. Oh, yena akanayo ngoba akayicelanga. Hayi, asingazi ukuthi indaba engenayo yena. Kodwa mina I believe. No, ubuzela umlaleli osekhaya. No. Ukuthi yena ukhonzele eklasini. Uyabona ukuthi Kodwa yena uyokucelela ukuthi wena Mina yabo ukuthi ke 5000 seat. Ngibuzela umuntu Mina, osekhaya nje. that's where my stance has been throughout this discussion. Ukuthi if we look at our spiritual fathers based on what they have, yabo, I think it distorts the whole purpose of a spiritual father. Yabona? Ubaba, even biological, a father will open doors for you that yena he didn't get there. My father sold inkomo zakhe ukuthi ngihambe ngiye varsity. He was never been to varsity. He had never been to varsity. But he's a father. Yabo? So and the principle uthi uJesu mayesekhuluma uthi, "Greater things shall you do than what I did." It's a principle. So, a spiritual father, I think into edala ukuthi nowadays with this Pentecostal movement, charismatic movement and the Young Lions, ibe distorted into your spiritual father. Once we based it on materialism, yabo, kugcina bese ilahlekelwa leya nto leya. Not only materialism based on the things that they have, sometimes on the things that they don't have. Yabo, then it loses the actual purpose of a spiritual father. A spiritual father should be able to pray on your behalf. Look at uEli besikhuluma ngayo. uEli wayengasamuzwa uNkulunkulu. Wayengasakhuluma ngaleso sikhathi and God did not even speak to Eli. But he spoke to a young man. But that young man was connected to Eli. And Eli was able to open that door for him to say, "This is God that is speaking." So I believe mina a spiritual father angaba ubaba okhonzele eklasini, but akwazi ukuqaqa into kaNkulunkulu noma angikhombe ukuthi hayi uNkulunkulu ukhona into ayibekile kuwe enkulu kunale siyenza la. No, I can agree with him on that. So I can recall my statement on those things esuke zi Ukuthi esuke kunento anganayo. ukuthi akunesento anganayo ngoba he represent God. So he will speak on behalf of God over your life and release. So, but I do, yes, I really do believe in impartation. As much as uNkulunkulu angabeka igift of healing kuwena. Uyabo? Ubathandazela abantu baphile. Kodwa wena uthi ayithandazela ingasipani. But ngicela ukubuza la. Kusuke sekwenze njani lapho? Cha mina bengizobuza, boss. Kusuke kwenze njani lapho? It's just the working of God. Because some of these things, they are gifts. And if it's a gift, God decides who he gives it to. He gave some he didn't give. Paul wasn't healed. And then, He had a thorn in the flesh. So But God used him. Great men of God, uNkulunkulu akabasebenzisa esibaziyo abanye who lived in our lifetime, who walked in signs and wonders and miracles and gifts of healings and But miracles. bashona But they begula. died of sicknesses. Omunye ungazi ukuthi hawu usengaze abulawe. Into yabo. But lento yama gift, it comes from the fathers noma umoya ongcwele osuke esinikezile noma kufanele size silinde impartation? Cha, ngenzela ukuthi ngazi ukuthi mhlambe uma ngabe ngilinde impartation kababa ozokunikeza a healing noma nje vele isuke ngabelwe yona from the spirit by the gift of the Holy Spirit in my life. It can be either or, mina I think. Because, for example, uma sithatha icase ka Timothy, it's First Timothy chapter 4:14 lebe ngimquote athi Paul, "Don't neglect the gift that is in you that you received by impartation and laying of hands." And you were quoting Romans 1:11 mayethi Paul kwabase to the Romans, "I so long to come to you so that I can impart to you." So zikhona lezo zinto lezo esizamukela kanjalo kanti futhi zikhona izinto umoya ongcwele adecidayo. Othola ukuthi time alinayo. Uyabo? But umoya ongcwele decide ukuthi uyayifaka kimi. And then it doesn't mean that I'm, yes, in an actual fact, I believe a son must eventually be bigger than the father, not in bigger in a context yokuthi a son is an extension of the father. So lapho abengafikanga khona mina la ngifika khona, I'm still yeah, I'm expanding his ministry. I know a pastor who didn't have Amaphutha kababa Ish. ayakwazi ukufilterisheka kwi-impartation noma kuhamba konke. So ubaba mangabe mhlawumbe bene lo impartayo kuwena ube ne-weakness, inhliziyo encane, should nawe possible ukuthi ngathi mase kuxhumeka kungene konke, thola ukuthi nje nawe umfundisi oprosperous ngendlela eyisimanga ukuthi inhliziyo encane uphuma ushiya umcimbi. Okay, from the same scriptures engike ngawaquota, impartation. Moses siyamazi ukuthi wayenenhliziyo encane, but asimboni uJoshua enenhliziyo encane. Okay. Also uPaul uba specific ukuthi yini azoyimphatha. Yabo. Yeah, yini azoyimphatha. Ngiyazi ukuthi there is an assumption yokuthi umuntu emem phambi kwakho lento ubuthakathaka bakhe buwela phezulu kwakho. Yabo. Angawathola ama scriptures a back up lonto. Yabo. Ngoba most of the time siyibuka from the negative side. Yabo. For example, there are fathers who are very generous. The spirit of giving or the spirit of generosity is upon them. But uthola ukuthi he's got ama sons are stingy. If I may put it that way. Uzala ingane ezistingy. Yeah, uzala ingane ezistingy. Uyayibona nto le. So let's not look at it in a lokhuzana way. Yabo, in one side fanele ibalance. So from what I have seen kwi-impartation, akukho la kunginikeza khona i-idea noma i-picture ukuthi ubuthakathaka bomuntu kubadlulela kulaba kwa-impart kubona. No, I believe that is an assumption. Yeah. Unless if it's a trait engangenanga necessarily by impartation, because impartation is something that is conscious. An imparter and an impartee, leyo process yoku-imparta kusiyona into eyenzeka passively, because i-impartation is different from association. Yeah, khona izinto esiyithola by association, they disseminate. Elithi Bible, good company corrupt bad character. Khona izinto eziza I mean, bad company corrupt by good character. association, but bese kuba khona izinto also that come by imitation. Athi uPaul mayebhalela uTimothy, "Imitate me because I imitate Christ," meaning to say lo muntu lo is careful ukubuka ukuthi, oh, imentor yami yenze njani, uma ike yangena endaweni labantu bebheda khona, yabo, vane. Abaningi siye siyitshela ukuthi impartation, kanti basuke bebona ama weaknesses of the father, base babothi, hawu, ubaba uyakwazi ukwenza lokhu, aphinde futhi kungenzakala. Uyakwazi ukuphuza ubhiya, uyashumayela. Everything, ebese ethi, "Hayi, nami I can do it." So others, they just do the mistakes of the father, then we think it's an impartation. Mina I don't But think no, I yes. don't think impartation happens automatically. For example, lento yokuthi kungama umfundisi epulpit who is rich and then everyone is going to be rich. But people who are sitting in the audience can pay attention kulo muntu, sometimes I lay hands upon some and mentor some, then there is impartation that happens. Kodwa nje into But- yokuthi kumenye ubaba usithole awushiya something lapha erolik, usho ayikho leyo nto. Uthi ngilanda usithole, ngifuna uzoshiya lento yakho la e-altar. Yemali. Yemali, shuthi leyo nto ayikho. Ngiyabuza nje. If I may put it that way, let me put it this way. Uma ngabe ubhaka amakhekhe, awukwazi uvele uthi nje uzosebenzisa wena uflour kuphela bese kuphuma lento. There are other ingredients. Noma engabukeka emancane efana kathi play a role, amix nalo flour bese kuphuma ikhekhe. So sometimes lento impartation, uthola ukuthi one, this person, one uthi, "I'm here to receive," but he does not have faith. Two, the mindset concerning le nto ayifunayo, yabo, kuthiwa uzoba rich, but he's thinking small. It's not going to work. Two is violating all the principles that has to do with mhlawumbe njengokuthi angamenza prosperity, njengokuba i-hard worker. Uyayibona nto le, lo muntu lazy, uyalala emini, he has no vision, he has no direction, noma sewubekiwe izandla, it cannot work. So there is a way ongahlangabeza ngayo leyo impartation through faith, through mindset, through certain things engayithatha ukuthi are part of the ingredient ukuthi lento dominant, which can be impartation, athi ngiya-imparta namhlanje bese iya-release. That's why khona umuntu ongaba ne-healing ministry very strong, siye sibathandazela abantu, abanye baphila, abanye bengaphili, yabo. Today I carry and uyayizwa, yabo, omunye uzuzwe i-anointing heavy in your hands, you lay hands, mhlawumbe omunye wepha, but no manifestation. You understand what I'm saying? But abanye babe healed, but testify. So that's how I look at it. Others receive it, others don't receive it. So yeah. Yeah, it's an intertwined relationship between someone who's imparting and the person who's receiving. It doesn't just happen automatically ukuthi kuzofika umuntu khona abantu abathi I've got an anointing nogcobo lwemali. Well, maybe ukuthi And then ufuna ukuyicollecta ngempela imali. Then angavana afike ebandleni bese avana athi, "I release a blessing of Lukhona lugcobo lemali. Ngiyayibuzela bafethu, ningangishayi ngamatshe. Let me put it this way. Senisenasho likhona ligcobo lebandla. Asibuze nakusoba business. Mina mfethu, I believe ukuthi there is a process. UMageba spoke about ukuthi you can't be anointed for something, but if you are not doing anything, you are not trying, you are not planning, you are not putting action to it. So you only just hope ukuthi because kubekwe izandla kumina, Ugcobo. Then ugcobo luzongisebenzela. So it won't manifest. I think ingakho noJesu, he was praying, although he was anointed, but wayehlale nabafundi bakhe bese ehamba eyothandaza. So I believe also futhi ngoba sasimthole na 12 esekwisinagogue eyofunda, so then you have to do something in order for what has been laid in your life to be activated, so it doesn't just happen automatically. Mfundisi Malembe. As much as mina, in my personal belief, awukwazi ukuthi kungama umuntu lapha because unomoya wenzondo, then lo moya uzokwehlela kuwo wonke umuntu simply because they are just there bezolalela. But I agree with you, i-impartation, you've got principles. Ugcobo lwemali, for me, I take it as a grace. God can give you a particular grace, but by faith you apply the works of faith to activate that grace. So in anything, not only money. Mina I'm a little bit skeptical mase sizothi ugcobo lemali. Mina that's why ngithi grace. Ngoba bazosichallenge ukuthi likuphi in the scripture. Yabo. But let me put it this way. I-anointing It's grace. Mina ngayifanisa i-anointing nogesi. Ugesi ukhanyisa, ipower yegesi, electricity, right? Ipower ikhanyisa ugesi, ikhalisa i-keyboard, idlala enze TV, idlala, yenza ifridge lebande, yenza yabona, i-computer isebenze, you understand? I-anointing ingenza izinto eziningi ezahlukahlukene, but for yona ukuthi isebenze for that, like umuntu uyakwazi ukuthi abe ne-faith. Remember ukuthi izinto, as much as zinikeziwe zonke, lithi iBhayibheli, according to your faith. Okay, but the anointing is the power that will help in fulfilling that. Like the anointing, it breaks the yoke of the enemy, right? Yeah. So uthola ukuthi ke manje ikhona i-anointing engakusiza in all these things, bese wena uthatha nje only one ukuthi hayi, mina ngine-faith ukuthi ngizofa ngiyezulwini, ukugcinwa nje evangelini, yabona, ifaith yokugcinwa nje evangelini, yabo. Omunye uthi une-faith, yabona nje, especially certain Pentecostal churches ayene-faith emangalisayo meqala, certain churches, Pentecostal, ayene-faith emangalisayo ye-healing, ngale ndlela ukuthi babe ngayi esibhedlela, babe ngalokhuzana, ifaith Amaphilisi. yabo ye-healing, bangadla amaphilisi and everything, and it worked for them, you understand, say, because they had that faith ye-healing. Kodwa did they have faith for prosperity? No. They did not have, many of them, you understand what I'm saying? So later then they discover, hayibo, let's not limit God, we can trust God for progress, for prosperity So wena and wena for Bishop that. lami uthi Yabo. ugcobo olulodwa. Ugcobo nje lulodwa. But nezinto ey'hlukene. Ukuthi Alokhu wena ugcobo uplaka lemali. ifaith yakho, uyiplaka kuphi, yabo? You can have different kinds, you can have one faith, but uyiplake in different plugs, yabo. Interesting. Yeah, omunye faith for wisdom, uthola omunye akahlakaniphile, udomoroza, yabo. You can have faith for wisdom because give me wisdom, you understand what I'm saying? Yeah, faith for wisdom. So yeah, This so is we interesting. cannot just limit it to Hey, say boss. Ikhona ugcobo lwemali. No, angithi mina ngikupower hour, so ngiyana ngibuzela abantu abasekhaya ukuthi lukhona lugcobo, ngoba ngizwe phela kushiwo kuthiwa usibani bani nogcobo lemali, ngivele ngidideke Hayi, ukuthi eish, cishe ngaphapha khona owakwafika nami enkonzweni wathi unogcobo lwemali, uyabo. Wayishiya kodwa imali? No. Wayithatha. Well, ngamdiscern ukuthi it's not true. Uzoyithatha. Lento ayishoyo. It's not true lento ayishoyo. Oh, ngayibona. Mina I believe ukuthi imali is one of the things that are based on, because imali, it's a material thing. For you to have it, it must come from somewhere, yabo. Lento yokuthi there is a miracle of money, ukuthi kuzofana ukuthi uvumba u3 million in your account, sesiyazi ngale case yakwaNSFAS ukuthi you don't use that money. But I believe ukuthi imali, it's one of the things, yes, ingaba khona into. I mean, look lento leyo yokuthi uma uJesu ekhuluma ngembewu umhlwanyeli watshala, asiyeke lezi eziwu 3 ezaflop, le eyodwa yawela emhlabathini ovundile. But even that khona yathela ngo-10%, yathela ngo-30%, yathela ngo-60%, yathela ngo-100%. So ukhona abantu abazo-apply ama-principles of finance abafanayo, kodwa because they have been empowered differently or i-grace, angithi uPaul usho njalo, "According to the grace that's given to me, I laid a foundation." Ube kwakungaqhamuka omunye ezame ukuzoshumayela into yokuthi aba uncircumcised nabo bangasindiswa, who was not Paul, maybe it was not going Might to have a problem, materialize because he was probably, yeah. given that particular grace ya materialize. So bakhona abantu, njengoba esho indaba ezithi ukuthi i-grace, it's grace/anointing, because both is just the unction to function. It's a force, but it does different things. Khona bane grace ye healing, khona bananani, but all it comes from one source, which is the Holy Spirit. Boss, likhona nogcobo lwenu. No, i-power hour le. Mageba. Ngiyaqala ukufuna i-protection for amageba because yazi manje ba-power hour, mina sengifuna u-power hour mina ukuze uGrace lemali angiyena umfundisi wemali, mina ngiyena umfundisi wemali. Wayiphika, boss. No, ngiyena no, angiyena umfundisi oshumayela ngey'mali zabantu, bazalwane. Angifundi ukuthungwa mina, angiyena nje umfundisi anake ngibona amavidiyo ey'mali. Boss, ikhona into ebengithi ngizoyisho. Manje uthini kalaba abakumembela ukuthi le ndoda inemali, le ndoda ine-grace emali? Uthini ngaphi manje? Hayi, Uyabalahla no, manje? father of money. No, abazalwane abakazi bangimemele leyo nto. Abazalwane bangimemele ukuthi ngizoshumayela ivangeli. Bengisathi ngizokubiza, boss. No, uma ngibizela imali, you have a big problem. Kufanele usithole nomfundisi uZulu. Mina ngikho mina masomisa uChrist nje kuphela efika empilweni yomuntu, I'm available. Kodwa uma uthi so shima le altar, ama altar uChrist wa disestablish. Linye altar manje liuChrist, hayi la wena wakhe ngokuthi Boss, ngeyikhuni lapha. Khona into ebengithi ngifuna ukuthi ukusihole kuyo in discussing it. Lo baba lo wendodana yolahleko, in many instances siyayisibuka indodana yolahleko. Mina ngiyaye ngibuke to a particular extent ubaba. Ubaba, ukuthi ikhona level of irresponsibility from his side. One, ukuthi lo baba lona ikhona, uma ngibuka nje, ikhona into eyayi wrong in his fatherhood, ukuthi one, he did not train his son ukuthi when is the right time for you to make withdrawals, when is the right time for you to go out. Two, he did not train his son ukuthi how do you use resources. But indodana mayifika, lo baba wavani wayinikeza, right? Number 2, la ekhaya kukhona enye indodana endala ekhona la ekhaya nayo. It shows a broken relationship between the father and the son, which mina, from my understanding of obaba, ukuthi ubaba kwakufanele ayitrain le ndodana endala, because kubuya le ndodana encane, kwenziwa iphathi, kuyahlatshwa, kuze kuyadanswa, le ndodana endala ayikho, and ubaba akaboni ukuthi awu, uphi ubani, in balancing and playing his role as a father la kulokhuzana. Shuthi lo yamthaka wena kupharana. Yeah, and uma isibuya le ndodana, ikhombisa ukuthi ubaba really did not train izingane zakhe in managing and understanding i-relationship kababa nendodana, because isithi le ndodana, "Baba, mina ukazi ungihlabele nembuzi." Uthini lo baba? "Konke okula ekhaya kwakho." But this son isindala, ayikwazi. So I'm saying ke mhlambe in our discussion also, maybe ke it will be a topic for the other guests who will come. I think obaba banayo i-role that they need to play, and lento besi emphasize nondaba ezithe ukuthi for you to do that, you must have the authority ukuthi indodana mayifika ithi, "Baba, nginikeze," ubaba athi, "No, the time is not right." When the time is right, athi ubaba, "Listen, my son." So when you go out, and these are not the things mhlambe okufanele azisho lapha. I-problem nina ama-Young Lions anilaleli. Manje the time is not right, nithi ngibanjwe indoda enkulu ivimbile, ayifuni ngiprogress. Remember, mase nishisa lento efuna ukunishisa. Ungibamba la ngithi khona-ke ndaba wena siba. These things are not things ezidiscusswa mhlazane sekufanele kuhlukane. These are things that are built on relationships, such that ubaba mayethi it's not the time, ingane ikhole ukuthi hayi, ubaba mayethi Ake it's not ngikubuze the nje time. Umbuzo simple, mfundisi Malembe. Ah, usungifake ekhoneni. Nje usimple, ngizama ukuthi expand le nto oyishoyo. If lo father okumentorishayo ufika kuyena ukuthi ufuna ukuthenga ibuilding edrobheni ku-40 million, afika thena, "No, I don't think kufanele ulithenge manje. Mhlambe akazi lutho nge-accounting. Wena usushaya ibala ukuthi building ngilithengile, ngaphansi kukhona i-warehouse ezongena ifaka amathaya emoto no-exhaust, izorenta 300,000. Wena la ukhona uspend imali engangenyanga, ibond u-400,000 ngenyanga. So usuyishayile na uya kumuntu omdala ozwa nje kuthiwa ufuna ukuyeka indawo ongarenti kuyona noma ufuna ukuyeka indawo renta only 100,000, usufuna ukuyifaka kwi-bond. Omunye hhayi ngoba enomona, purely nje because akekho exposed to ama-commercials nje of bigger numbers. So Bese ethi kuwena, cha, ngokubuka kwakho lo baba loyo kufunakala wenze njani? Kufanele kumlalele noma ungamlaleli noma kufanele umshiye? Mina, my response to that will be to say that kind of a discussion kumele ukuthi be understood within a broader context of a relationship that we have built nobaba, such that I know, njengoba usho ukuthi ubaba is not exposed to izinto zama-properties nani nani. So that's not an information engingayisa kuyena, not because ngiyamdelela, but because I know ukuthi it's something that he does not have expertise of. But you can't move premises ungamtshelanga ubaba wakho, ezokuthiwa kade ususukile. Ya, phela angithi ke angithi ikhona into ethi based on ukukhula kwami in understanding and sikhula kwi relationship, angathi ubaba mayethi it's not right, it's not time, is not right, noma ngizwa mina ukuthi it's right, kodwa because I have walked the journey naye ubaba wangikhulisa, I know ukuthi uma ethi akukho right noma ngingakuboni, but Uyazi, because mfundisi of wami, waye ngibuza lento. Ngisanda kuhlangana nomuntu wangitshela ukuthi wahlangana no-spiritual father wakhe, emtshela ukuthi kunabantu abafuna ukumqasha e-America. Angazi noba music pastor or something, kodwa something kwi-ministry, because into ayifundela, I can't remember ukuthi yini la ayenza specifically in ministry. I-complex, boss, because Ngenza example ngale, bese fika ubaba wakhe afika athi no, and because ubaba and ubaba le principle kade uyisho ukuthi khona into ongakwazi ukuphikisana ngazo nobaba. Avele afika athi nje angamniki nekhethesi yokuthi athi ngalesi sizathu ngifuna uhlale ngoba Avele athi ngifuna no. ukuthi uqale uthole i-masters, no. Wafika nje, no, not now. Wabona ukuthi ima ngihamba ngizohamba i-blessing ingekho. Wabona ukuthi i-blessing uzohamba ingekho, wahlala. Kwadlula few months, ubaba wamjikela, waphelelwa iyona yonke i-direction, i-opportunity yavaleka, akasana move. Umuntu akhala ngayo akakhali ngosathane. Usually makukhona konakele sivamise i-credit ukuyinika usathane, yena yonke i-credit uyinika u-spiritual father, uyi-downfall. The question is, how do you strike that balance? Let me put it this way. Just like in the natural, kunesikhathi lapho khona ingane yakho yazi ukuthi kule level le, hayi, I am commanding. Yabo, ngiya instruct, do this, because sancane. Same thing nala kwile journey le yethu. There are levels where you command because yabo semncane lo muntu uzosilimaza. But there are also a level whereby you say, you know what? Kusayi-part kwayona leyo yokufunda ukuthi noma ubona ukuthi kunobungozana, as long as ubona ukuthi ngeke afe. Umdedela ukuthi awumshisa umlilo. Uyayibona into leyo? For example, khona into ke wayisho, kunabantu othothi bashisa umlilo. Yabo? Ngenxa yamavesi. They think they are ready for ministry. Yabo? And othola ukuthi wena as a father, ngenxa uzwa i-crowd, umenyiwe lapha ku 6 to 6, afika ashaye 30 minutes, banyakaza abantu ba 6 to 6, baphakamise izitulo. Ebese cabanga ukuthi ah, mangase ngiphumela ngashaya i-ministry strong nobaba, yabo. And ubaba uyabona i-excitement nelokhuzana ukuthi ayi, uzibone se ready. Now a father uyazi ngeke azafe. Njengoba ethi ufuna ukuqala i-ministry, angimdedele. Afike ayibone lapha ngalendlela ukuthi ama wise son abuya esethi, hey baba, ayi, ngenze iphutha lapha. Abanye ababuyi, abanye baqhubeka ngisho bebona kubheda. Uyayibona into le? Ngoba at the same time, as a father, you don't want to command nangalesikhathi engasafanele khona ukucommande khona. La sekufanele khona ukuguide and allow the son to take a decision. Yabo, wena ubeka nje izinto ukuthi hey, lokhu nalokhu, emesethi u ready, then bese u understand. I'm with you, Yabo, so, Makeba. Yeah. Actually, kukhona uJesu labadedela khona behambe beyokhipha amadimoni. Babuye be-excited ukuthi bakhipha amadimoni. Athi ningajabuliswa yilokho, adile ne-attitude kubona ukuthi okay, you've done well, yes, kodwa the attitude, it's not in the right place. So where And they thought they were ready. They thought they were ready, but you saw that they were not ready because the attitude was not. So where I differ with uMalembe kubaba indodana yolahleko. Mina where I feel ukuthi ubaba release the son, njengoba uMageba esho, so that he will learn, because he knew. That's why kuthiwa mayibuya, lithi iBhayibheli wayibheke ngendlela ehambe ngayo. He knew ukuthi he's going to come back. But if ubheka kwalona oselela ekhaya, une attitude wrong. Uyisathaniya kwayena. Because yena uyahamba kayi kubaba wakho kuyobuza, uyobuza kwisisebenzi ukuthi kwenzakalani la ekhaya. How come then you are part of the family and then but you go and ask the servants, which means you don't understand your position. So then when ihambe yakubaba, uthi ubaba everything yala ekhaya then eyakho, so you should know that you are part of the family. So mina I think ubaba on that time was addressing two sons and building komunye, build the attitude kulona, uyamtshengisa ukuthi you were not ready, kodwa gave him a room yokuthi akwazi ukuhamba ayofunda. I think as fathers, because as much as we look like young lions, Kodwa nobaba nina. But singobaba, we are leading people. So and i-grace yethu, we lead abanye abantu abadala kunathi. Then they will come with an attitude ukuthi I'm older than you, so ngokwe-age, ingakho ngafuni lento yama-fathers siyibeke kumnyaka nakhona, ngoba I can father someone on a 70 because God has trusted me to lead this father ukuthi ngikwazi ukuthi ngimlo kimina my son in a way, although it sounds arrogant, but spiritually, because remember ukuthi we're speaking about grace. Grace, it's a divine enablement that God deposits in a human's body and then to lead. Angifuni ukusho lutho mina. Can I say something? No, uyakuphikisa, Can I say something? uyakuphikisa. Can I just say something? One of the things I like about lo baba esingavamisile ukuyibheka, when you check the scripture, lo baba lithi iBhayibheli why divide ingcebo bobabili. Lo omunye wahlala naye ingcebo yakhe la ekhaya, wayithola iportion yakhe. When you check the scripture, wahlala naye ingcebo yakhe la ekhaya, lo waphuma naye ingcebo yakhe, which means there was a fairness in terms of the father, and ubaba he knew ukuthi ngeke aze lo usazobuya, because uyabona ukuthi inhliziyo yakhe yayilokhu imlandele, and ngesikhathi eqhamuka wayemlindile. And alisho iBhayibheli nje waphinde wamnika, lithi wambuyisela izindodana. Yeah. Now Because sekudliwa. Enye into futhi, mhlambe ngeke sangena kakhulu kuma detail ngoba isitori singenzekanga, asikho. It's a parable. Kwasho ingqwele ngempela. Yeah, it's a parable, a story nje. Kwasho ingqwele, ingqwele iyazi yona yenzeka nini. Yeah, mhlambe ifocus yayiko kunye, but singamlahli kakhulu baba. Yeah, no, ubaba waye right. It's Kodwa just- You nje- said something about Leo, son. ukuthi Ukuthi so over ukuthi 70 years, ukuthi what. ya, mhlawumbe ukuthi uMageba uqonda ukuthi wena mhlawumbe ufadarisha yena. Yes, ngamfadarisha uMageba umngani wami. Let me put it this way. Let me put it this way, leyo baba, ngoba nayo lento Makunjalo-ke ngifuna ukufadarisha itayidi yakho, ngiyayazi inamandla. Bakhona ogogo enkonzweni engithi uma ngibabingelela ngithi, "Hawu, sawubona gogo, ndodakazi." Let me put it this way. Ney'ngane lapha emasontweni lekukhuluma ngaleyo sengiyavala. I think lento, this word leson, we have used it carelessly. True. Mina ngesingami. In every local church. Okay, angayi la. But let me put it Buya this way. ndaba Let me ezethu. put it this way. Hayi ya, mina ngiyakudedela u-one minute or two. Let me put it this way. Ngithi ngizokhonda lapha. Iyamagema. Ngizokhonda No, lapha. agodli. Ngiyabonga. Because one indaba ye ma ukhuluma ngomuntu ukuthi is your son, there is a certain level of maturity asuke ekuyona. Others, they are your children, but a son, there is a level of certain responsibility and maturity. And uPaul uyasho ukuthi uma ezorelease uTimotheo ukuthi lo akafani nabanye It's my ababuye babe like-minded son. nama-interested, abanama-interest abo. Ngamanye amazwi uzambize ngeson ngoba he has catch the heart of the father, he has catch the vision. Kunabantu esibabiza ngokuthi they are sons. Okay, mina leli gama lithi son is the word that has to do with honor. It's when you brag about somebody when you call him your son. Even ngisho uNkulunkulu ubuka uthini ngoJesu, uthi, "This is my son whom I'm well pleased." Pleased, yeah. But thina, every person under authority, son, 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 son. Bayini Noma kanti? bona be relate kanjalo, Bayini right? kanti? They have to come to a level ethize Bayini? to Bayingane zenu? No, you start by having children. Shuthi bayingane zenu Even in ebandleni? the, wait, in the biological, in the natural, you have children, even though it's a boy, you understand? But there is a certain time where you say this one is a son because now he has a level of responsibility. Even nakalaba beHebrew bazokutshela ke laba beHebrew ukuthi igama lithi son, bakuchazele ukuthi there are It means different Ben. levels, meet what, what, yabo. That's where Ben 10 comes So from. thina wonke umuntu ongena phansi kwethu, my son, my son, bese siyayilulaza lento. Kanti these are your children. Eh? Kanti nabe ingane zenu. Basawo children, ngisho i-relationship ayikathestwa, i-loyalty yabo, i-commitment yabo. Basakuhleba labantu, basagosipha ngawe, basezwa izinto ukuthi uthe bangaziverify, badinwe, then you call them son. You quality Iyasetshenzelwa into yokuba yi-son. Sonship, when you call Over time. Ake ngikwenze isibonelo. I walk with ubaba uMzimela for years as my father in faith, father in the ministry, right? So madoda, yeah. Let me tell you, he will always address me as umfundisi uZulu, yabona. He will say that mhlawumbe elikaSani, yabo. When he's introducing me, it was not something njalo lokho. I remember very well, I was preaching on his behalf overseas. He stood up, intshumayelo ayishisa it, and he said, "Whose son is this? Whose son?" You see, he was breaking, yabo. He was breaking because he came to a level ukuthi, hey, what deliver umfana wami, you understand what I'm saying? So but uma sizothi siyenza ibe lula nje lento ukuthi son, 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 they start by being children, just like in the natural. These are my children in faith, okay? Then they must graduate into the level of sonship. Even Apostle Paul was exposed to many, many, many people, but we hardly find him Akusibo bonke abathe referring osana. them sons. Akusibo bonke kuthiwa abosana, yabo. Umuntu must prove himself Loyalty to be a and saint, respect loyalty. And honor. But it's not wrong for yena ukuthi athi baba, yabo. But when owaziyo ukuthi nanokuthi khona abantu, ngoba ake ngikwenzele isibonelo, boss. Kunabantu wena ongathi usana, but it does not take instruction from you. You can't It doesn't rebuke him even ngisho it doesn't even exabana carry your DNA. nomyeni wakhe, yabo. Ngisho exabana, ngoba uyena ofanele also akuvulele i-room enhliziyweni yakhe ukuthi you are more than just a teacher or umalusi wami, now you are my father. Yingakho-ke lo othi you are my father, yazi uzothini? Uzothi, baba, uma ngibheda, Ungitshela. you are free ukuthi ungirebuke, uwilling ukurebuke. Sinabantu esibaleadayo who are not willing ukuthi ba-rebuke. Ba-right, ngoba the day you rebuke them, then you see this is not a son. He has never been a son. Sengiyayivaya ibawo. Actually, a son, it's a true reflection of you by not being a clone. Kodwa ethi enama values, ethi enobuyena, kodwa ube ukhona nawe kuwena. Njengoba uChrist ayithi, manibone mina senimbonile ubaba. So but kodwa uJesu wayeUjesu, kodwa wayekwazi ukuthi ubaba senimbonile through me. So uJesu a uJesu son usho ubhuti wethu Jesu. Sisho ubhuti wethu, ya, no, ngokweBhayibheli usho njalo, ayithi uqale wasibiza Yena ngabangani, but after ephuma esiphambanweni uthi, "Maria, ungangithinti ngoba angakayi kubaba wakho nobaba wami." So we've migrated after the We're cross. brothers. Now we are Umdlali brothers, fana yeah. He So has he's our never, firstborn. Jesus has never been our father. So he's, Sengisho khona ukuthi uJesu hayi wagcina uba ubhuti nini nobaba. He has made us to be fathers. uJesu remained a brother, he remains a brother. Enye Nina indaba nasala ke laba obaba. It's very interesting, eh? uJesu yena uyasixolela, kodwa Akuthi thina ngizibile ekuqaleni, ngisho siyabaqalekisa. ngathi sabazalwane, wangizile. It's very interesting Kodwa no, ukuthi it's yena about ubaba functionality. wethu. First John chapter 2 No, verse akithi 13. uyasengenzani manje, sengisamarazela umuntu osekhaya for 2 weeks. No. Children. Ithi-ke No. mina balalele ekhaya. Cha, boss. Ngithi mina balalele ekhaya, uma sona akasiqalekisi, uready Hayi, sinikeze ukuthi thina asithethelele. siconclude, ususiconclude. No, ngibuza nina, ngibuza Ususiconclude. nina, ngibuza nina frantic. Sibuze i-conclusion bese siyaconclude. Wayikhethela. No, kodwa guys, let me take this opportunity to say thank you. It has been 2 weeks. It has been interesting. I-purpose ukuthi sifunde, sibe nolwazi. I believe ukuthi with these different views, ultimately we'll come to a platform where sonke, excuse me, every argument ongena kuyona kufanele ufunde kuyona. I think umuntu ongathi akafundanga in these 2 weeks ngabe uyaganga. You come up with a model that works for you. You consult izwi lenkosi, you find something that works for you. So ngiyabonga kakhulu, bafowethu, for ukuthi sibe nale discussion. Ake nikeze ke under a minute noma a minute ukuthi ni conclude nivalelise. But I think we've covered a lot of ground. I know there's still a lot. I'm sure inkosi izosinika ithuba sibuye sihlangane siqhubeke siyi-unpack-e le nto, kodwa a lot has been said in the last 2 weeks. Hallelujah. Yeah. So ke, baba Sithole. Ah no, ngiyabonga kakhulu, Baba Dlamini, and to the viewers at home. And the topic here today was interesting. It was my first time, so I really enjoyed myself and to qualify my statement. So ukuthi we are fathering abadala not in a point of arrogance. So but in a point of being a leader and the grace. We really respect umsebenzi kaNkulunkulu. We take it very serious and we respect the people that we lead, but we know that it is our responsibilities as leaders, as you have quoted, ukuthi Paul uthi, "I'm accountable for you." So then we are accountable for the people that we lead. So then we take responsibility. We vouch as well that we will honor them, serve them, because the Bible says the greatest is the one that will serve. So it's not a function, it's not a title, but it is a function. Siyabonga. This is power. It's not a title, it's a function. Baba Jobe, siyabonga. Amen. Mfundisi Dr. Malema. Siyabonga, siyabonga Siba. Sibonge nama viewers. Really it's been an interesting conversation and thanks to abafowethu la for the engagement. The kingdom of God is based on principles and embusweni kaNkulunkulu asilingani. Although we are exposed to the grace yensindiso, kukhona izinto uNkulunkulu akazibeka kwabanye akangazibekile kwabanye for i purpose esingayazi sometimes that's bigger than us. But konke kusebenzele ekuthenini sonke simazi uKristu, sazane naye. Ama principles uNkulunkulu akawabekile akhona and I believe ukuthi all must happen ngendlela yokuthi it is peaceable and it promotes the good purpose of ivangeli likaKristu. No one should be cursed, no one should be speaking curses, but we all must be responsible emzimbeni kaKristu. I believe it's a principle uNkulunkulu ayibekile ukuthi in a local assembly there are ranks and there are ministries and konke kodwa kusebenzelana ekuthenini sonke sigcine simazi uKristu. And I pray that through this conversation someone will be blessed somewhere to grow and learn better principles of becoming a better person and knowing Christ better, to the point ukuthi uKristu uma ebuya sibonane ekhaya ezulwini. Siqale sibiza ama-altar call after this one. Nkosi yami, sesithandaza. Phela umfaith mission lo uthathe kanjani? Mngani wami, mfundisi wase Sinqanqaweni. Yeah, boss. Ake ngiqale ngokuthi ngixolisele obaba. To all the young ministers abahurtekile in the process of trying to build a relationship with obaba, aba understand ukuthi abanye abakaze kwabona bafatherishwe, so two, they are not perfect, they can make mistake there and there. Okunye futhi angikusho ukuthi as much as sivamise ukubheka kakhulu ukuthi obaba banje banje, it is true ukuthi kunobaba abakutshela kahle ukuthi angisafune spiritual son, because nabo khona obaba abahurtekile as they were dealing with sons, ama sons taking advantage of ubaba, coming with wrong motives because bafuna mhlambe ukuthi ubaba ahlephule kwi-harvest yabo anayo, impumelelo yakhe and other things. Abanye bafuna i-platform kubaba, abanye bafuna i-endorsement yabo kubaba, yet inhliziyo zabo, they are not there, yabo. What I want to say to those who are growing in the ministry is that uNkulunkulu ukuchoosela ubaba. That is very important. uNkulunkulu ukuchoosela ubaba. When you feel a need yokuthi you need somebody who's going to raise you in the ministry, take time to pray and let God lead you, so that ungeke ukuthi namhlanje ufatherishwa la, kusasa ufatherishwa la, kusasa ufatherishwa la. That is not scriptural. But if you have prayed, uNkulunkulu wakudirect, yilento ezokwazi ukwenza ukuthi ume ngisho sekuthi khona izinto uncomfortable, ngoba uthi, "Inkosi, wena wangikhethela le ndoda," yabo. Then bese ngithi ke kubona, lithi iBhayibheli, "Must give honor to whom honor is due." I know we are under grace, we are a New Testament church, but let us not make a mistake. If we do not honor labo uNkulunkulu ababekile phambi kwethu, we are violating scriptures, and lokho kunama consequences angasilimaza. Bese ngithi kobaba, let us have a big heart just like our Father. Let us not be quick to curse our sons. Let us not be quick to curse our sons. We are supposed to be speaking blessings. Sons will make a mistake and all that, but let us not be known for being abantu abacurse ama-sons. Sons, you don't even need to curse them. When they do things that violate these principles, they are cursing themselves, so don't waste time to curse them. This is power. Thank you so much, bafethu. Ngibonga kakhulu. What a great time we had. Stones have been unturned. 2 weeks. Kodwa sibongile. Hayi, ni ubambile umshini umbayimbayi nawo ushaya wazofika ekugcineni. Bazalwane, let me say thank you. It has been 2 weeks and I know we've gone over broadcast time, but thank you so much for tuning in and thank you for sending lawo much those comments, and we will continue next week. Ngiyafisa ukuthi next week noma the week after sithola ama Young Lions nawo akaze uzophefumula kancane, sizwe ukuthi wona akhala ngani. So sibonga kakhulu, bazalwane. Thank you so much to our 760 crew for making the broadcast a success. To our sponsors, thank you for the never ending support. And by the way, ngifuna ukushout out to my father. I do have a father, by the way. I'm just asking questions. Nginayo baba. Ngithi hello, uyazazi yena ubaba wami. And good night.